Bueno, señores, vámonos con otro tema que está picante en las redes. Rico. Está picante en las redes y es que un diputado, señores, del PLD supuestamente está envuelto en un lío ahí de unos Contenidos. de unos contenidos. No, no, o sea, vamos a explicarle a la gente. Está envuelto en un video de un joven que se llama Sebastián, que lo subió a sus historias ayer diciendo que él no le pagó un dinero por un Servicio supuesto servicio a domicilio. a domicilio del que ya ustedes saben, Uki Uki, para no decir otra cosa. Un supuesto servicio de Uki Uki. Resulta y acontece, señores, que al parecer este joven, Bray Vargas, que es diputado por Santiago del PLD, se encontraba en Nueva York y al parecer solicitó los servicios de este joven que se llama Sebastián, la cual, según el joven dice, él le pidió algo extra. O sea, él le cobró $120 o algo así. Entonces él le pidió algo extra, el diputado, para hacerlo, tú sabes, en la acción, la cual el tipo, como era un tipo con cuarto, entendió eso, decidió cobrarle algo más, $1.500 por todo. La cual, al parecer, el tipo no tenía el dinero en efectivo y ahí se armó un lío. Los videos salieron en las redes, todo esto es, ¿me entiendes? Supuestamente, para que ustedes entiendan, el tipo fue que subió eso, empezó a decir varias historias, empezó a decir que el tipo lo estaba amenazando de muerte. Aquí yo tengo varias ¿verdad? De las conversaciones que dice, aquí no cogemos esa, ni amenaza, cualquier cosa que me pase, que tenga que pasar. Dice aquí, yo sé que yo no gano nada subiendo esto públicamente, pero he estado recibiendo un sinnúmero de amenazas por cosas por cosas que lo comprometen. A él y a nada. Saben que esto es sin puntuación ni nada y está escrito a lo loco. Insignia de... A él y a nada. Y si me pasa algo a mí, a mi familia, los videos, el único responsable es el diputado Bray Vargas. Recuerda que aquí nadie... él lo que dice es que Lo están Bray amenazando. Vargas Lo está amenazando. lo amenazó. En ese momento lo amenazó porque él dice Supuestamente. que ellos, después de la discusión, Bray Vargas le dijo que le iba a depositar la otra cantidad de dinero y nunca se la depositó, y por eso fue que el loco se llenó de odio, el pana de Bueno, Vargas. realmente lo único que yo tengo que agregar de ese tema es que esa es su vida personal, esa es la vida personal, es un funcionario del Estado y se merece todo el respeto. Sí. He visto todos los comentarios que han colocado en las redes sociales, comentarios que ni siquiera vienen al caso. Vi los videos, se ve que él lo está extorsionando. Sí, él En lo la está forma extorsionando. en la Sí, que lo está haciendo sí. es una Está palomo ahí extorsión. el tipo, en Sí. verdad. Incluso él le dice como, tú me vas a mandar a matar, qué sé yo, que él le dice, no, claro, muy decente, no se lo dice alterado, si fuera otra gente, le brinca encima, ay mismo, porque una cosa, porque con qué derecho tú vienes a grabarme. Claro. Está bien, él No, y en tiene su algo íntimo. preferencia sexual, eso no lo hace un mal funcionario, porque No, no, porque esos son sus preferencias sexuales. eso es su vida personal. La gente ha querido mezclar una cosa con la Sí, otra. sí. Eso no tiene nada que ver. Realmente. Él es un funcionario del Estado, se merece todo el respeto, sin nada de su vida personal nos incumbe a nosotros. Simplemente a nosotros Aquí como no se fuerza la ciudadanos inclusión. nos debe de llamar a la atención qué él hace con los fondos del Estado. No es con los fondos del Y Estado, qué él es con hace su como dinero personal. funcionario. Porque eso es su vida personal, a eso No, vamos. pero eso te estoy diciendo, él no está Si usando vamos a las eso, cosas del Estado para hacer en ese esa tipo de Cámara de cosas. Diputados, nada más no es él solo que vamos a decir Exacto. bogarrón. ¡Ey! Mira, Eso muchachos. no puede decir en el aire, No. Villalobos. No. No, ok, No. disculpe. Bugatti, No. Bugatti. No, Nada más no es el que Bugatti. aclarar que Bray no es un funcionario, sino un representante elegido Él es por el voto diputado. popular. Sí, es un No, porque Mira. una cosa es un representante y otra Entonces, cosa es un Villalona, antes funcionario. de Uriel, no sé si ustedes me permiten, para que tú continúes, poner un poquito de las declaraciones que dijo el tipo. Dale. No, vamos a escuchar. Así Cuidado ahí tenemos- con así alguna tenemos mala contexto. palabra. No dice mala palabra. Cuando yo llegué para el hotel, él quería hacer algo más. Entonces, yo le dije, bueno, si tú quieres hacer eso, tú me tienes que pagar 2.000. Y él me dijo, ok, yo no tengo problema con yo pagártelo. Y yo fluí normal. Tú sabes, yo no estaba tan enfocado tampoco como en el dinero. Porque como él es una persona, tú sabes, fabuloso y de dinero, yo no estaba ni pensando en el dinero. Tú sabes, yo estaba como muy fluido, yo estaba muy relajado. Entonces, cuando yo me fui, él me dio los 120 y yo me molesté. Porque realmente nosotros no hubiéramos quedado en los 120, ya tú sabes, porque nosotros hubiéramos hecho ya lo que nosotros quedamos. Que cuando él me iba a dar los 2.000. Él siempre tuvo intención de pagármelo, los 2.000, él no tenía problema con eso. Simplemente él me dijo que él no tenía cash. Tú sabes, yo le estaba diciendo que yo no tenía que pagar cash.
Por eso fue la discusión, porque él me estaba diciendo, pero yo no tengo cash. Y yo le dije, ok, págame lo que tú tienes en cash y después tú me mandas a nosotros. Y en eso fue que quedamos. Yo me fui del hotel, él me quedó que me iba a mandar un cel cuando llegara de una amiga de él, y yo me fui normal. Yo estoy confiando en él, en que él me lo va a mandar, por eso yo me fui normal. Después yo le estaba escribiendo y yo le estaba diciendo que me dé dinero. Y él me estaba como, tú sabes, me estaba como mareando. La extorsión es que yo le estoy extorsionando de que hay que darle dinero, que sí, que yo no le estaba pidiendo ni un peso más ni un peso menos. A ellos, yo simplemente quería que me pagara 2.500 que él me debía. Ya escucharon un poquito ahí del chisme. Si lo quieren escuchar completo, vayan a mi página. O sea, él está diciendo que él simplemente se alteró porque le faltaba un dinero que él dijo que se lo iba a dar después y no se lo dio. Y no se lo dio. Mira. Él subió los videos porque él entendió que el tipo lo mareó. O sea, Pero que, ¿y cuál es la necesidad de subir ese tipo de videos? Está Una mal, falta no de debió respeto. hacerlo. Eso No, está no, eso mal. está Dicen en las mal. redes que es puro sonido que le están Claro, haciendo, no, eso Mira, está muy mal. afectando a Brian Vargas. Afectándole la imagen, señores, a un representante de la ciudad de Santiago. Sí, eso como para hacerle diputado. daño. No, eso no. en eso verdad, para hacerle daño. mira, No, escúchame, te digo para qué era eso, quizás porque él pensaba que el pueblo no sabía la preferencia de Brian y Brian siempre se ha sabido su preferencia. Sí, no. Aparte de eso, de ser de ser diputado, él nos ha representado a nivel internacional. Creo que él participó en un certamen de belleza y también ganó. No, ¿cómo es eso? No? mira. Recuerden que en momentos así, las personas se van a ir más por su ganancia, ¿tú entiendes? Entonces yo veo que este muchacho, porque como estuve viendo el video que él publicó, estaba preocupado de que no le entregaran lo que se había establecido. Entonces en ese momento yo lo que digo es que si para hacer este mediante tan grande, porque se volvió viral simplemente por no pagar un dinero que estamos claros de que Brian lo tiene o que lo podía conseguir. Todo eso, yo digo que, como ustedes dijeron ahora mismo, es puro sonido. Puro sonido para, no sé para qué, un sonido mal visto, un sonido mal hecho, para una persona que nos está... Por $480. ¿Eh? Por $480. $1.500. 1.500 Pero sí, pero dólares. que acuérdate que le dio 1.020. No, él le dio 120. Pero él le dio Ah. 120 y le entregó 8.000 pesos. Le entregó 8.000 pesos, que él lo dice en el audio, en dominicano. En Son dominicano. como $100 más. O sea, que él le entregó fue como $220, vamos a decir. Ok. No, pues ese servicio es costoso Sí. para allá. No, lo que pasa es que tú sabes que si usted y yo llegamos a un acuerdo, mira, vamos a hacer esto, y yo quiero que todo se permanezca callado, ¿cuánto tú me vas a cobrar? Tanto, ok, perfecto, vamos a hacerlo. Si en el momento yo no te cumplo a ti, no te doy la cantidad de dinero que acordamos, el que está mal soy yo. Y tú tienes todo tu derecho de denunciarme. A eso es lo que yo voy.